Pamiarsa, salami limang warsa puniki, kawéntenan krama tuara sampun nedunang. Pemkab Buleleng ngaryanang kawijakan antuk 27 désa ring soang-soang kecamatan. Parindikan punika kabaosang olih Wakil Bupati Buleleng Nyoman Sujitra. Manut data saking Tim Pengentasan Kemiskinan, warsa 2014, persentase angka kemiskinan ring Buleleng katureksain nyantos 6,69% utawi makatah 43.700 angga. Tiosan punika, nyantos panguntat warsa 2018, nyantos 5,36% utawi makatah 9.200 angga. Angka kemiskinan sané nedunang antuk kumulatif ring Buleleng, pinaka cihna pamargin program pangentasan kemiskinan sané kalantarang olih Pemkab Buleleng. Indik ngalimbakang panedunan angka kemiskinan ring Buleleng, malarapan antuk program sané sampun kamargiang ring makasami paiketan SKPD. Pendanaan program miwah pamargin inucap masumber saking APBD Kabupaten Buleleng, APBD Provinsi, wiadin APBN. Kemiskinan memang masih ada di Buleleng, tetapi dari segi angka dan itu sudah selama 5 tahun ini tidak menurun luar biasa. Jadi yang tingkat kemiskinan kita rata-rata memang kalau dari luar provinsi masih ada di atas kita sedikit, sedikit dari angka 5 koma sekian persen. Jadi yang kita entaskan semuanya, baik dari segi pendidikannya, kesehatannya, kesejahteraannya, termasuk juga rumah-rumah yang tidak layak huni. Kemudian kita akan mendorong bagaimana pertanian, khususnya di tiga desa ini, mendorong pertanian agar mereka bisa lebih mendapatkan nilai lebih ekonomi di bidang pertanian. Pamargin program pengentasan kemiskinan daweg warsa 2017 kantos 2022 kalaksanayang maundagan. Nguratiang ring panguntasan kemiskinan tigang désa antuk soang-soang kecamatan. Komang Yuda, Bali TV.